Maya Pauras, Labud, Kapampangan. Bistaman minta kami Las Vegas kaya tang pinanoldo. Kaya kung may kagawang video. Saka may itong pa, panguli lang ko na itaga ng alaya. Makanyan man. Iting kaya katamong kadwandalan, 36 papamanyubok. Bayang sabla, buri kayo dinan Maya Pauras, absede Sunga Muñoz. Dakala salamat kayong antabi mga be po kayong kay kang pamanalugi. Sana'y kasasawa. Pag-umpisan ko na yung mumunan diling amano, sisinok tegalugan niya. At yung katulid na mas manin niya kayong Kapampangan. Yung kadwa, manika. Ay kasanting na naman yung biya mong manika kayong inahinak mo, anak ano. Manika, tegalugan niya yan. Tutuki, malambatan yung pisabihin ni nanibatan niya kayong Kastila, dapat at yung katulid na mas manin kayong Kapampangan. Yung amanong pwede, tegalugan niya yung pwede. Yung kapat, magdabog, tegalugan niya naman. Balo yung mas manayin ang katulid kayong Kapampangan. Yung tutuki, palayasan, tegalugan niya. At yung katulid yan kayong Kapampangan. Yung kanam, migmana kang matamad kang tatang mo, anak ano. Nagpangkit ng pangagamit ito, tegalugan niya. At yung katulid na mas manayin yan kayong Kapampangan. Kapito, Makalaan. Talyan Tagalog yung Makalaan, sulat siya yung katulid ng mas manayin kayong Kapampangan. At yung kawalo, yung taulindili, yung manong bispiras ne, biya. Tegalugan niya para kanako yun eh. Ditak mo yung diferensya na kayong Kapampangan. Dapat atin yan katulid na mas manayin kayong Kapampangan. Deta na mo, balo yun patsi Kapampangan tamo, may pangapampangan tamo. Din kaya katamo nga anak, din kaya katamo nga po, tala sana pa nagalugan, pangapampanganan tala. Nakala salamat, Luid Tamungan.